Amangba pur ajak dangi tamasa amungnü temeshi tepela anogo aser Yisu temeim salem abener. Laishiba nungi temeshi o ka yamai azünger. Saka shirnoki Kibuba dang ata alir, parnok tashi tasen angutsü, mongzütem ama tashikang agi atutsü, parnok asemtsü aser aniseta malitsü, parnok jajatsü aser melulatsü. Tsüngrem oi asenok ajak moajang. Yangi tetidang akümtsüba aliba sanüker, asen tongtio jembir, aser külem amangba purtem. Tanü iba sentong tulu anitsü asoshi maongka kü nem agütsü nung, kanga dang pela noktaker, aser Tsüngrem tenüng asanger. Pa dak amangertem koika pa külemtsü asoshi iba akümboki aitogo, ajak shi nung taneptsü aser tanela nung temoatsü angutsü sarasadema menti ta ayongzüker. Ano iba arogo züngsemsa masüyonga, koika pa külemtsü yongya iba temoatsü sentep sentong nung atentsü asoshi arua lir, nenok ajak pela agizükba metetdaktsür. Asenok ajak külemi longjemer, pa külemba nung asenoki asen Tsüngrem sentsüwangshidaktsüdi. Tan hopta ya Bible study sentong ta arogoi calendar nung agüja aliba ama, tashi tait Christian kibong omen nung ajemdaker, sentong balala yanglua, Budhbar aonung nungi tenzüker o jembir, Temsü Jamir ajanga kanga dang temoatsü ngua agia arudagi, tanü iba Deobar sentong ya tatembangbuba lir, aser iba tatembangbuba sentong nung koika arua tenütogo, ajak temoatsü angutsü sarasadema atadi. Sentongji mapang kümzüktsü asoshi kecha zünga mashir, saka asenoki tang nungi tenzüka sentongji kaken kaken ta agia ludi. Tanü iba sentong nung Tsüngremer taochi aser temoatsü jazüka, lai zünga sarasademtsü asoshi Miss Bendangyala dang asüngdanger. Nisung tasen shiba Tsüngrem mesükba nung, ochiba tajungba aser temeshiba nung yanglugo aji semokang. Anungji tiyazü jembiba indokang, nisung shia pei kiyonger den ochi jembiang, kechiaser temang ka nung asenok tenük telen kaka lir. Ain adokba temenen benshiba, ne ain adokba mapa nung anü tuludaktsü, mesüra mojing nem talidak takütsü, shibai aoya liasü pai joko taoya. Saka tenüngdaktsü akaba nisung nem agütsütsü alitsü asoshi, pai pei teka agi kechi mapa tajung aji inyakang. Nenok tebang nungi o tamajung ka danga tatokdaktsü. Saka tenüngdaktsü amato, kechi yangluloktsü asoshi tajung lir, tangashirtem nem taochi agütsütsü aji jembiang. Aser Tsüngrem Tanela Temeshi shiba dak tekümzüktsüba anogo asoshi nenok temaitsü ajin pa tejashidaktsü. Takoba ajak, ain adokba aser terasaba, rongrongba, sensatsüba aser sembaba ajak nenok mulungjang nungi piladakjang. Sarasademer. Hallelujah, tesüngmangtsü taochi aser temeim agi talu busaliba ozü tiyanglur Tsüngrem. Iba temeshi amungnü nai onok nem moatsü nung, oba onoki tamasa nenem tenüngsang aser tushi tulu agütsür. Kibuba Yisu, anogo 6 nü tashi, ozü alima meimchir nüngdak tapu balala nung, oli aoli sünüdang, Kibuba, ne taochi aser ne yimli bilem, aser nai kümzükba nai meimba indang, ne nem tenüngsang agütsütsü, aser na nungi taochi angutsü asoshi. Idaki ozü Duncan Fellowship nung aliba, amangba pur koi nangka iba temeshi telaki yagi aita mena lir. Oba tamasa onok ajaki ne nem tenüngsang aser tushi tulu agütsür, aser Kibuba Yisu, na nungi maneni taochi angutsü, Oba sarasadema ne dang onoki mepishir. Ajisaka Kibuba, onok meimchir ne tsüngdang mapensa jenti dang sünga li nung, ne tsüngdang mapensaba aser memeshiba kar dang alir bang nai item ajak nai meshitetjangma. O taochiba Tsüngrem, nai onok meshitettsüba ajanga, na nungi temoatsü angutsü, tanela nung jangratema onoki temoatsü angutsü, nai onok taküm balaka nung ajungketangma. Tanü idaki onokbo yaba mai, pela shisa na nung temoatsü angutsü yongya süta mena liaka, Oba arogobur jenti, shirangba tapu balala agi tonger, aser Kibuba shisa bulukur dagi neneter, ne telaki menung rasüta marutepa nübur jenti lir ko. O Yisu, anungji nai parnok nema, shirangertem ajak nung Tsüngrem nai taneptsüba aser Kibuba, teseneptsüba nai agüjangma no, aser anisüngzük nai agüjangma no, ta Tsüngrem onoki sarasademtsür. Kori dagi neneter, shisa bulu süta aliba nüburtem nung Kibuba, nai teseneptsüba agüjangma no, ta Oba onoki ne dang mepishir. O Tsüngrem, ozü onoki tanü idaki Bible study tatembangbuba sentep nung Kibuba Yisu, sentong kechisa agitsü asoshi renema benarua lir. Oba sentong nung ata lirtem ajaki, Kibuba, tajungtiba nung shilem agitettsü asoshi nai parnok taküm ajunga balaka nung ajungketa nai amshiang. Aser parnok amshiba ajanga, onok mena lir nüburtem ajak tanela nung tsüratema temoatsü angutsü Oba nai yaruyangma. O Kibuba, tang ni tenzüka, mapang aser taküm ajunga, ne ken nung dang bendanga agüja, na nungi leniba aser teyari meshia, na tenüng Yisu tenüng nung sarasademer Kibur ne mulungsang. Amen. Asenok ajak temulungjang asen den shia, ken ka tenti, ken züngdangba 364. 364, hymn number 364. Iba ken ya tener noktaka alidang Kibubai sayuba sarasadem agitsü. Lapokra asenok ajak külemi noktaker tenti. Temoatsüba Yisu, tang onok nem ayong lir. Na temoatsüba Yisu, tang onok nem ayong lir. Onok nem ayongdakja, na onok taküm kongsa. Menen nungi nai kümdanga, onok tashi, meretettsüba tashi, na temoatsüba Yisu, ne dangi samayapti. Na temoatsüba Yisu, ne dangi samayapti. Külemi Kibubai sayuba sarasadem agidi. Kotak nung aliba Obala, ne nem temeshi sang. Ne yimli arung. Kotak nung koda lir, alima nung ajiuta ne mulung sang. Anogo shia chiyungtsü tanü onok nem koa. Aser ozü kechi koda pei dang tai toka lir, ajiuta ozü tai tokangma. Aser tatidangi onok tanima, joko tamajungba nungi süeta liangma. Kechiaser yimli, ain aser sentsüwangshi teti ne meyong sang. Amen. Amentsü. Sentong dangi marudang, yangi ano nüngdak ka metetdaktsür, jabi jep ka agüja lir, auto driver-i, kari na arudang, auto nung jabi tokja lira bangla, seneptemer ya arua agitsü metetdaktsür. Sentong dangi aruti, nisung pezü ola, in charge, Miss Watila, tang parnok nem mapang lapoktsür. Maneni sentong dang ya aruti, ter shilem aser tenla balala bendentsü, asen Pastor Reverend Kika Jamir nem bendanga agütsür. Asenok teloki ken ka tendi, ken züngdangba 286, 286. 286. Na menen lisi aoda, tangari na teprangda, taküm nung merüka lia, Kibuba ne dang odakja. Kibuba ne dang odakja. Kibuba ne dang odakja. Otsü shijen shia amanga lia, Kibuba ne dang odakja. Ne takümji kaket ka lir, tangari agizükta. Iba tela agizüktsü asoshi asenok ajak nokdaka tadi. Teloki temulung jang nung sarasadema tadang, asenok ajak tenüng nung iba tela tenüngsang aja sarasademer. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, nedak amangba purtemi, ne tajaba, ne temeim, nai moatsüba item ajak angateta, teter shilem, temoatsü telatem, takok tela, tepela tela, anema toksüba tela, meshitetba balala nungi, temulungjang ajunga agi, tanela ajunga agi, Oba, ne temeim angateta, ne nübur koi kati ne dang telaogo. Tetelartem ajunga Kibubai ne yimli nung moajang. Arishi anogo talang moajang. Nüngdakba, anogo shia, tanela chiyongtsü, taküm chiyongtsü, nedak amang pabur taküm shia nem nai talubusa dang moajang. Tanü Kibuba, koba rongsen amang pabur telongjebi ne tela marang bener aotsür. O Tsüngrem, nai iba ya agizüka ne meyong küma, kodaker sentsüwangshi asoshi, ne tenüng olutsü asoshi, alima nung Khrista nütsüng züintsü asoshi, nai iba tela amshiangma. Tanela ainket nung, tanela tashi nung, iba tela yagi ne mapatem inyaka aotsü nai yaruyang. Shirnoki ketdangser, parnok tenük temulungjang tali kümdangdakjang, ne sentsüwangshi asoshi, ketdangsüba nung, shisadaka, ketdangser küma, ne tenzükerji amshitsü nai yaruyangma. Yisu tenüng nung, tiang lur Tsüngrem sarasademer item ajunga, ozü mulungba ama masü, saka O Kibuba nai mulungba ama dang sang. Amen. Maneni sentong dang ya arudi, Temejaken Arogo Choir, tang asen Arogo Choir nem ken tajung ka adentsü mapang lapoktsür. Temeshi lai oka yamai azünger, Nehemia 4:14. Ajiser ni reprang, aser nokdak, aser tamarener, yimsüsür, aser nütsüngtem dang ashi, nenoki parnok tsübua tali, Kibuba shiba tulu aser tetsübutsü lir pa bilemtetang. Aser nenok atianu, nenok jabaso jalatem, nenok kinungtsür aser kibong asoshi rarang. Tsüngrem o nung tashi lir, Tsüngrem oi asenok asen denshitsür, Tsüngrem oi asen taküm melenshitsür ta asenoki meteta lir. Anungji, tang, ibaji yongya atadang, asenok dangi o jembir, Temsü Jamir, Pastor, Aoyimti Baptist Arogo, tang pa nem mapang lapoktsür. Good morning. Hallelujah. Praise the Lord. Temeim sentong lenir, sanüker aser amangba purtem, ni aser ozü kibong, aser ni tenzükba Aoyimti Baptist Arogo ajanga, asenok ajak nem Khrista temeim salem agütsür. Sarasademdi. Tematiba tianglur Tsüngrem, ne chirtemi ne nem tenüngsang agütsür, aser tanü ne o angatsü, iba taochi maongka nai onok nem agütsü nung ne nem tenüngsang agütsür. Aküm lir asoshi, timla lir, aser yamaji kodaker tianglur Tsüngrem, tanü takümtet mejangjaba purtem, takümtet makaba purtem, takümtet sayadinya taküm nung atalokba mapang ka südakjang ta ni taochi mishia sarasademer. Atsüngzüka oa aliba purtem, tanaben ne dangi miba arutsü, taküm nung telemtetba agiba mapang ka südakjang. Tesendaktep raksar aliba purtem, tesendaktep yanglushiba mapang asütsü, kibong yanglushiba mapang asütsü, taküm renemshiba mapang asütsü, Tsüngrem ne o ajanga onok ajak metena nai moajang, Tanela Temeshi ajanga terajemba shisatsü agüja nai onok moshia sünga moajang ta taochi temoatsü mishia sarasademer, ne mulungsang. Amen. Amangba purtem, ya shiba atema ni ashitsü makok, saka kü o metenzükdang, asenok rongnung kar danga, ya ni atemabo, kü jenjangbo ya danga na, nibo tamakoker ka danga na, ni atemabo, kü takümbo yamai dang tembangsa na ta kar danga bilema lirabang, na tanela nung luruba aliba taküm ka sürabang, Tsüngrem o yamai ashir. Na ojala tebok nung mashisa akümba anogo nung, na takoker kümdaktsü. Ne den tokteper merijang masü saka million liasü. Saka Tsüngremi na shimtet. Anungji na conceive asüba anogo nung agi takoker asü, aser takokba nung tembangdaktsütsü Tsüngremer sentong lir. Anungji na tang noktaka aliba tesembaji unpleasant tesem ka asütsü akok. Na dang sodaka aliba mapabaji temulung masüba mapa ka asütsü akok. Na tsüra matemba, jangra matemba ka asütsü akok. Saka Tsüngrem dak amangang, pa dak ne tenük ranglokang, takümer nemshiang, Tsüngrem dali bushiang, Tsüngremi ne tia yanglutsütsü. Tsüngremer timla o aru nung asenok den ibaji lemsateper. Na kong mena lir, ni ashitsü makok, saka na tanela nung luruba tili, saka Tsüngrem dak metalokang ta Tsüngremi ashir. Budhbar aonung asenoki asenokba ya shimtetba purtem, pai mishiteta yutsüba purtem, aser pai meimba purtem. Anungji asenokbo sübutsütem, item ya sübua alitsüla, item sübutsü sübua li nung dang, kibongji tashi ta tesendaktep nung akang akanga Khrista den nokdaka alitsü ta asenoki angazükogo. Aser yasüng, asenoki computer oshi amshia update asütsüla, systems update asü nungdang, kera kera smartphone asüyonga, computer tem asüyonga asenoki amshitetba ama, asenok kibongtem ya update asütsüla, aser ibaji kechi Tsüngrem o agi update asütsüla ta asenoki angazükogo. Kibong asoshi tongtibang systems kar lir aser ibaji tebuti, tetsü aser chirnurtem ibaji update asütsü indang yasüng asenoki angazükogo. Tanep asenoki computer oshisa amshia antivirus inokti ta shiner ya. Kibong nung tsükchir akoktsü atema, temenen tongpang akoktsü atema, asenokbo jara yangludi. Tsükchir koktetba antivirus baji asenoki inokti ta tanep asenok ayongzükner. Aser menden pubai koba lai züngogo, iba nungji ajemdaker asenoki shisadangtsü. Yakobi Rachel den kibong akümtsü asoshi tuku Laban küm 14 tenzük. Rachel den kibong kümer, pai la kanga dang meim asü nungji jangratema lia aru, tanur maliasü. Rachel-i tanur kanga dang mishia sarasadem. Jabaso tajung ka moatsü, pa tenüng Yosep jatsü. Iba sülenji ano Rachel mashisa aküm. Aser par kibong, Yakober kibongji Bethel nung agi ano tesem tanga kati aluba mapang nung parnok Bethlehem atongtsü anasa, Efrat tesem atongtsü anasa lia Rama nung nusutsü tashitsü atu. Aser Rama nung Rachel-i tanur ka sütsü. Iba jabaso asoba anogo nung, par kibong nung tasüba atalok. Rachel, nusuba mapang nung timtem ka atalok aser la tasütsüsa aküm. Aser iba mapang nung, kine tanur Yosep külen nung agi am, sozükli kine tanur ibaji la tuku nung ajunger lai ajep, Rachel-i ajep. Aser la asü. La Rama nung arem aser tanü tashi Rama nung Rachel indang leper lir. Küm aika lir külen, Yeremia ainkuri Rama nung tajetba ola ka alitsü, Rachel-i ajeptsü ta shinzüka yutsü. Aser ibaji asenoki Laishiba tukong nungji angutsü. Yeremia 31 tukong 15. Aser atangji nung kümdokla 586 BC nung Nebuchadnezzar-i Jerusalem amak aser Babylon-i pua bener aotsü asoshi tanabuba chubatem tapu 24 nungji asenoki reprangdangra bang, tukong 14 nungji yamai shia lir. Tashiter, tashi temeteter, aser mapa inyaktsü tiyakyak purtem, nübu tajung lanurtem, parnok merijang 10. Rama nung putena yur intsü agi alener Babylon-i bener ao ta shia asenoki angutsü. Aser ibaji metena Yeremia 40 tukong 1 nungja yamai shia lir. Rama nungi Yeremia odaktsür külen pai pa intsü agi alener Jerusalem aser Yihuda tepuker ajak den anir Babylon-i pur aoba mapang Yeremia dangi shin o aruba indang asenoki angutsü. Aser iba anogo nungji Rama nung ajepba ola tulu liasü. Kechiyong, chirnurtem kodanga mangutsüba bendang limai tepok daki bener aodang tsüraburtem, chirnurtem den pilaba mapang nung, aser ibaja intsü agi alener bener aor anungji parnok ajep. Nüktzü alur manenba, ajepba ibaji Rama nung liasü. Saka ibaji tatembang masü. Saka küm aika lir külen ano, Herod chubai kinü tanur tepseta indoktsü ozüng agütsü aser iba mapang nung kasa tajepba olaji liasü. Tanü iba tiaji asen tendak ataloktsü ana nung lir, amangba purtem. Asenok züzü alidang, asen chirnurtem tenük agi manguba tsükchiri pua bener aotsü tenzükogo. Asenok züzü alidang, amang peta amanga alidang, sarasadem meseni alidang, laishiba mezüngni kazüdang, kibong tekülem agitsü mebilemteti asenok züzü aliba mapang nung asen chirnurtem tenük agi manguba tsükchiri inzüki alener bena aotsü tenzükogo. Aser Rama nung ajepba olaji asen lima ataloktsü. Asenok kanga dang tebilemtsü tulu lir. Laishiba nungji reprangang, Tsüngrem o nung mesütetba lanurtem, anogoshia tenla kidang sayutetba lanurtem, tsürabur nungi peladaktsür bendang lima tepok daki bener ao. Tsüraburtem, lanurtem jenti temenen yinzü agi alener, tesama leni anir aor. Alima shisatsü agi alener, jabujeriba yinzü agi alener, azü abongba agi alener, chidi yongtiba agi alener, bener aoba asen nüktang asenoki nguter. Ya asenok atema tebilemtsü lir. Babylon tenüngtetetsü Akkadian oshi nung Babilo, iba nung jagi agitet tetezü Tsüngremtem Süngküm, Gate of the Gods. Aser iba ya taila tiyazü süngküm ta asenoki ashitsü akok. Ya kodak süngküm masü, saka tashioktsüba süngküm. Koba tatembangji tasüba lir, koba tatembangji mulumi lir. Jungkai Adokba kaket nung Babylon tetezü ochi mashi yimsü ta agüja lir. Tiyazü tashioktsüba süngküm lapoker mesüka tanü nübur jenti, tamanger jenti, iba leni anir aoba mapang ka lir. Joko asen Aor janu, tamanger kibong nungi sotetba chirnurtemi, nibo Tsüngrem malia ta ashiba purtem onoki ajurur kode. Amangba purtem, nabo tenla kidang mena lir ko, saka ner chirtembo kong ali, ken bilemdangang. Amangba purtem, Daniel aser par metemertem, parnok tepok daki bener parnok melenshitsütsü merangbaji reprangdang, parnok indang identity, shisangren, ayak melentsütsü asoshi tenüng melentsü. Babylon nunger tenüng agi melentsü. Parnok pangnangba appetite baji melentsütsü asoshi, parnok indang chiyongtsü melentsütsü merang. Chupar chiyongtsü agütsü ta asenoki laishiba nung shia angutsü. Parnok indang pangnangba. Tanü meimchir pangnangba ya reprangdang ajo. Tsüngrem o azüngtsü pangnangba mali. Tsüngrem den sensak asemtsü pangnangba mali. Sarasademtsü pangnangba mali. Tekülemi arutsü pangnangba iba to mali. Tsüngrem o angatsü pangnangba mali, amangba purtem. Ya bilemdangang. Kibong lenmang balalen prokshidaktsüba Nebuchadnezzar-ji shiba asütsü bilemdangang. Tsürabur külen aor, chirnurtem külen aor, alima balala prokshidaktsüba. Ki ka nung külemi alir, saka alima balala nung kazüdaktsür. Ibaji shiba? Asen sobaliba tajung, tim liba liru, yimya tajungtem melenshitsür. Tsüngrem o tesayuba tajungtem agi sayua, Sunday school mapang nung agi, child mapang nung agi sayua anitetba chirnurtem Tanü alima shisatsü aser yimyatem agi asen dak maketba, mapetba yimyatem agi melentsüba asen nükdang asenoki angur. Alima tatembang kati asenok ilunga aoba mapang ka lir. Iba putu ya, tashi temetetba nung tesüngmangtsü temaba jenjang ka nung, kanga saturate sa aoba mapang ka nung, ashitsü agi age of information. Saka na asenok ya age of misinformation ka nung asenok alir ya. Lia liabo tanü asenok aliba lima ya, ni ashitsü agi kala, tashi temetet shisatsü jenti bener, age of idiocracy, suar putu ka nung asenok alir. Tanü putu nung, makaba agi mangsa masü, saka akaba agi mangsa akümba putu ka nung asenok alir. Asen otsüla obula nungertem, makaba agi parnok mangsa liasü. Tanü asenok jenti kar mangsa kazüner. Bilemdang ajo. Shiruru nem sübutsü sübutsü dang nisung mangsa kümer ta ni kaket ka nung züngshi. Aser ibaji atangji masü na. Tatem anogo nung Antichrist yimli arutsü, aser pai mapang aser yimyatem melentsütsü ta Tsüngrem o nung shia lir. Jungkai Adokba kaket nungji aser Daniel kaket nungji asenoki iba nabang yangji natural order, mapang aser yimyatem pai melentsütsü ta shia lir. Laishiba tukong ka yamai agütsür. Aser tematiba anema pai o jembitsü, tetezü Antichrist jembitsü. Aser tematiba temeshi purtem pai kangshitsü, Christendom. Yisu dak amangba purtem pai rishi kangshitsü. Aser pai mapang aser ozüng melentsü tasa asatsü ta shia lir. Iba melentsü, melenshitsütsü ta asübaji yimya dak maketba melenshiba natural order ka lir. Saka ibaji alemdanga aor temelenshi ka bena arutsüba. Iba melenshitsüba tanela yagi tanü alima ajunga amoksüba lir. Amangba purtem, asenoki ibaji meteta süngba metet. Tanü alima iba tanela jagi, melenshitsüba jagi asenok amoksüba lir. Aser iba melenshitsüba tanelaji tanga tanela masü saka Antichrist indang tanela lir. Iba yagi sayur, tatembang kati asenok ilunga aor, aser Antichrist arutsü atema lenmang lapoktsüba mapang ka, pa arutsü atema lenmang yangluba mapang ka ta asenok dang yimya jagi asenok dang sayur. Alima nung natural order ajak melenshia aoba putu ka nung asenok alir. Budhbar aonung aser yasünga asenoki post-humanism tesayuba indang meimchir shiruru aser technological tetsüngda nung tebendang kecha mali ta asüba indang asenoki jembia sayu arogo. Tatishitsü agi, tanü post-humanism tebilemtsü indang yangi ni noksa kar sayuner. Yangi Kazakhstan nunger bodybuilder kati kerak yanglu. Iba ya tetsür laji kerak yanglu, azü abongba indang kerak yanglu, sex doll ta shitsü. Iba den kibong akümba. Yangi Japan nunger ka hologram den kibong akümba indang asenoki angur. Yangi Las Vegas, the Sin City of the world. Yangi nisung kati tenla kidang smartphone den kibong akümba indang asenoki angur. Ano yangi Indonesia nunger nisung ka rice cooker den kibong akümba indang asenoki angur. Yangi shiruru den kibong akümba yabo kanga dang pulua lir. Aser tawa asenok India nung atalokba do. Gujarat tsür kati la den, la sasa la den kibong akümba sologamy. Bilemdangang, alima yimya dak maketba ka agi melenshitsüba putu ka nung asenok alir. Kibong akümbaji contract marriage. Joko mapang tatakzük ka atema dang kibong kümteper. Spouse swap asüba. kibong tesendaktepji joko unlimited circle, without boundary. Saka mapang duration jibo kanga dang limited. Mapang tatakzük ka atema dang. Aser Budhbar aonung, Mokokchung yimtima nung atalokba indang ni ka shikodo na, tebang katsü ka atalokba. Tasüba agi mepela tashi ta asübaji tanü putu den moputep akümer. Kechiba tangar lima nung atalokba indang yamai jembir ka ta karibo bilemtsü akok. Saka na iba melenshitsüba tanela yagi asenok amokpanga lir ja. Asenok kümdangtsü kanga nendaker. Memeteti meimchir liba liruji iba jagi amoksüba aor. Alima rangbenji asenok ki ka dang global realm ta dang ashitsü akok. Aser iba ama lima ka nung asenok alidang tesendaktepjibo onsara aika dang lir. Facebook nung metemer aika dang lir. Instagram nung yamaji lir. Social media balala ajanga asenok tembar yimtepbaji zünger mezüngba lir. Saka na chichiba temeimji mali aja. Pei tsürabur atianutem den tesendaktep maka. Kidang külemi alir, saka asenok yamaji dang liteper. Joko tazükba ka mali. Süda meyutetba tanela ka agi asenok atsür aor. Asenoki süda meyuteter iba ya. Aser bangdang ajo. Asenok pangnangbaji kechi. Tangar mapa inyakba. Tangar kaza senzüba. Tangar sami samaba kar inyakba, tangar sürep sürep ta chiyongba itemji repranga kazüdang asenoki na productive mapang ajak yangji indoker ja, amangba purtem bilemdangang. Tanü iba putu nungji asenok alir. Ni item inyakba indangji aitsür masü. Saka asenok taküm mapangbaji kong indoker asenoki ken shisadangdi ta shinerba. Asenoki nang pangnangbaji kong ali. Tsüngrem o azüngba nung mapang tatsüba. Aser item nung mapang indokba talangba sürabang asenok tebilemtsü lir. Amaba purtem. Nehemia mapang nung par tsükchirji tenük agi anguba tsükchir liasü. Saka tanü tenük agi manguba tsükchir ajanga asenok meküpanga lir. Melenshitsüba tanela ka agi asenok meküpanga lir. Anungji amangba purtem, tsüraburtem, lanurtem, asen tongpangji kangasa tesashiago. Anungji tang azüngba laido. Nenoki parnok tsübua teli, Kibuba shiba tulu aser tetsübutsü lir pa bilemtetang, aser nenok atenu, nenok jabaso jalatem, nenok kinungtsür, aser kibong asoshi rarang. Koda raratsü? Ni yangi mezüngbuba nung, Tejen Lai mapa nung tebutitemi parnoki yamai rara di he. Parnoki tarongba tenla lung sabang yanglur, parnok teka agi yanglur, shinga meten yai parnoki item sabangji yanglur külen, pei kinungtsü chirnurtem, kilirtem, alartem ajak aniaru agi yangji apodaka külemdaktsü. Tebutitemi tekülemji aniago, tanü asen kibongtem reprangdangang. Ojalatem, pei kinungpo yur, nai tekülemji ania liabang, tebuti nem miba agüjang, ibaji tebuti nang mapa ko. Tekülemji tebuti ani, paji spiritual leader. Laishiba nung tejangja kuli aika dang lir. Tanü obalatem, nenok yangi koi ka lir, ni nenok dang o ka shiner. Asenoki na, tamangba yimsü ya, senzüka toksürabang, asüng, asen kin, ayatai tiai aitsü. Asenoki süda meyutetba temenen nungboka aitsü aser asenok yangji chireba laotsü ko nung. Mosa, pei nübur asoshi anogo 40 aonung lir, lumia asemben tashi, pai sarasademba indang asenoki Laishiba nung shiangutsü. Tsüraburtem, pei kibong asoshi telatet yardstick ayutsü atema sarasadema lumia inyakba koika lir. Mosai anogo lir nü, aonung lir nü lumia pai ozüng 15 longpak nung zülu. Asenok ya, asenok kibong asoshi, tebutitem, koikati sarasadema, lumia pei kibong atema tanela atsü yanglu ayur. Ken bilemdanga, Mosai temeshi hatir, pa teka makanga nüburtem ani, pa teka makanga lidang Amalek nunger tongpang akok. Tebutitem, na tebu ka asütsü Tsüngremi maongka agütsü, ojalatem, na tetsü ka asütsü Tsüngremi maongka agütsü, ne teka koiben makanger ner kibong asoshi tongpang nung noktaker. Amang nung, ayartem nung, turutem mapang nung, anepong, ne teka makanger koikati noktaker. Bilemdanga, Mosa chuba kidang intet. Chubar jala i paji lar jabaso ama, chuba sübutsü sübur, chubar kidang anitet. Saka tetsü Jokebedi kibok nung meimo agütsü. Par sübutsü sübur, par tesayuba agütsü, saka pa indang ayak mesamadaktsü. Tanü Aor kibong nung, Aor janutem, pei oshi memetet, pei sobaliba memetet, pei indang ayak samaba mapang ka lir. Bilemdanga, ya asenok atema tebilemtsü lir kono. Yehosuaji mulung lemtet lenir, Tsüngrem o nung akang akanga ametba lenir ka liasü. Aser pai ashi, ni aser ozü kibongibo Kibuba sa tenzüktsü ta ashi. Tanü yangi sendeba aliba purtem koikati, ni aser ozü kibongibo Kibuba sa tenzüktsü ta tenangzükba akiner. Tanü telemtepa agiang ta shiner. David chubaji, Tsüngrem mulungjang anasa alisang. Pa ya tai temenen aika menogo, saka Tsüngrem mulungjang anasa alisangji pa liasü. Tsüngrem metettsü merangba nisungbaji pa liasü. Tsüngrem meimba nisungbaji pa liasü. Anungji, Israel yimli tamarantiba mapangbaji pa mapang liasüogo. Yob, temeshi nisung, mulung lemtet tebuti, pai par chirtem atema anepdang shia tarongba tenla agütsü. Ozü chirtemi temenen mena ali nunga ta aser tarongba tenla agütsüba indang asenoki angutsü. Pai par kibong asoshi tongpang yamaji tanelar tongpang rara. Kende anogo Satani par kibong atidanga pa akaba ajak samatsü, par chirnur ajak sama. Saka na chirnurtem indang tanelabo mesamago. Kechiyong ano koshia pai par chirnurtem mishiteta tarongba tenla agütsüja. Amaba purtem, ibaji koda jangratemtsü. Masüba maliago. Shinga kibong nunga tasüba mataloktsü ta maliago, ataloktsü. Saka kotak jenjang alangzüktsütsübaji kanga tongtibang. Tsüraburtem, asenoki ibaji inyaker sang minyaker, asenoki ken shisadangdi. Tsüngremi Yob tanaben semdanga moatsü. Aser ibaji kecha süda meyutettsüsa moatsü. Kechi den atishitsü Tsüngremi moatsübaji. Pa kaba anüsü taliagi moatsü. Yober jalaji alima rangben nung tebur tajungtilatem liasü. Aser pa arishiji anüsü agi sokloktsü. Pa küm 70 asüdang iba tatidang aru. Aser pa nem anüsü sokloktsüji küm 140 ano sokloktsü. Anungji pa arishi ajak agi 210 ali. Aji koda jangratemtsü, amaba purtem. Obed Edom aser kinungtsü, pei chirnurtem temi azüoka ayuba kibong ka liasü ta Laishiba otsü ajangaji asenok dang sayur. Ozüng süngden, Philistia nungertemi tetsübu agi miba bener arutsüdang, tayudak maliasü ja, kechiyong ibaji tetsübutsü liasü. Kechiyong ozüng süngdenji memeshidak ayutsü makok, iba anasa aotsü makok, idakji kongshitsü makok. Saka par kidang ayua ja. Aser par kidang ayudang, Tsüngremi tesüngmangtsü par kibong moatsü, tetezü par kibong rangbenji mishiteta liasü ja. Mishiteta aliba kiang par kibong nung ozüng süngden ayutsüji temsa liasü. Amangba purtem, aji bilemdanga, kibong rangben mishiteta ozüng süngden ayutsüsa temsa litetbaji aji koda jangratemtsü. Asenok atema ibaji tangazüktsü lesson tulu masü na. Anungji, amangba purtem, ni asenok dang ayongzükner. Yangi Obed Edomer kibong moatsüba indangji reprangdang. Obed Edomer kibong nung agi ken mapang ka nung, par pa dak nungi jakzükba chirtem 62, 62, yimsüsürtem parnokji liasü, aser parnokji Tsüngremer tenzükba wadang nung shimteta ta shia lir. Aser ibaji jangratemtsü masü na. Kibong ka nung agi Tsüngrem tenzüker ana dang adok nunga, aya, ner kibong nungbo Tsüngrem tenzüker ana tashi ta jembir aja, saka 62 ken yongi shimteta ja, bilemdang anjo. Aji jangratemtsü masü na. Saka na, ano antivirus minokba kibonga ka lir ya. Aser iba indangji shiner. Ahab aser Jezebel. Tesembatsü mapatem tenati inak. Tsüngrem tsüngda kechi majung, item ajakji tenati inak. Anungji ken yongi Ahaber jabasotem parnok neter ken yongi tepset. Laishiba nungji yamai shia lir. Tang Samaria nung Ahaber jabaso neter liasü. Chubar jabasotem neter tepset aser parnok tekolak molok nung ayu ta shia lir. Aser iba ya tansütsü atalokba indang akode. Antivirus minokba, atsü yanglua mayuba ajanga, temenen nungboka aitba, asenok kibong nunga yamaji ataloktsü ako. Anungji, Nehemia ayongzükba ama, asenok tasü midi milili, saka pei kibong asoshi nokdakdi, pei kibong asoshi raradi ta ni asenok ayongzükner. Nehemia par tendak, tsükchirji Sanballat ama, Tobia ama, Geshem ama, parnok liasü ako. Saka asenok tenük agi manguba tsükchir agi meküpanger aliba mapang ako. Amangba purtem, shirnoki pei kibong asoshi rarar, parnok asoshi Tsüngremi raratsütsü. Hallelujah. Nai raraba agi masü, saka Tsüngrem ne den atemba yong tongpangji akoktsü. Aji koda jangratemtsü. Alima rangben nung tesüngmangtsü temenen jabo jari jateta adokba mapang ka, Noa tendak. Noai par kibong temeshiba indang sayu. Atsü jungjunga yangluteta ayu. Anungji Noa dang par kibong kümzüktsü atema rong ka yanglung tashi, iba rong yangluba mapang nung par chir asemi asema ja, par jabaso asemi sema iba rongji yanglu. Kechiyong jungjunga sayuteter liasü züngdo. Amangba purtem, tanü amangba purtem, tekülem kidangi sentepi odi ta asünga, asen chirnurtemi marutsü ta asübaji asen ta yako no. Maruli ta asürtem aika lir ko. Aser ibaji kechiba, asen tesayuba nungji langka tai lir. Noai sayuba ama asenok sayutsüji kanga nendaker, temeshiba indang sayutsü kanga tongtibang. Amangba purtem, aser asenoki Laishiba nungji reprangdabang, pa den nisung tenet kümzük ta shia lir. KJV, King James Version nung Noaji tibuba ta shia lir. Tetezü par pa kinungtsü, jabaso asem, jabaso asem indang kinungtsü par tenet, rong telung jagi idaktsür külen pa tibubaji telung ya ya ta shibaji. Ibaji tebuti mapa ko, ibaji tsürabur mapa. Ner chirnurtem, kinungtsütem, ajak kilong nung lir asü mali, reprangtsübaji asü mapa lir. Kilong nung lir asü mali, amangba purtem, ken miba reprangdang ajo. Ner kibongji ken miba reprangdangang. Ner chirnurtem ajak, Ner kidang alir kilirtem ajak, kilong nung lir asü mali, ken reprangdanga. Aser, Laishiba nungji asenoki angutsü. Kibubai Noa sülen kishiji shibang. Ne teinyaktsü shilem kechi lir ibaji inyakang. Aser kümzüktsü mapajibo Kibubai inyaktsütsü. Aser Kibubai shibangtsü ta shia lir. Kibubai shibangtsübaji shibai rakpoka itettsüka. Ner kibong atsü pai longpanga shibanga yutsübaji koba temenen agi kechi ama tashi agi rakpoka aitettsü kechi agi makoktsü amangba purtem. Aji koda jangratemtsü. Iba security ji koda jangratemtsü. Tangar nüken bilema mejangdang asenok nang nanga mejangtsü aji. Tangar shisabula kazüdang asenok temulungjang nung ken atentsü. Aser ibaji koda jangratemtsü. Yangi, ano ni otsü ka shiner. Rahab tenüngji Ibri tapu 11, tokong 31 nung ya, tamangtirtem tenüng züluba nung zülua lir. Aser Rahab indang taküm otsüji asenoki reprangdaba, la ya tamangtir otsü züluba nung zülutsüsa lai inyakbaji kecha balaka Laishiba nungji shia mali ya. Saka la tenüng, tamangtir züluba, list nung zülubaji kecha kida asürbang, lai lar kibong ajunga kümzük. Hallelujah. Amangba purtem. Asen teinyaktsü mezüngbubaji ibaji aja. Alima ajunga rangben alangzüktsü merangbaji masü. Saka nai ner kibong kümzüka yuteter asüng meyuteter ibaji kanga tongtiba. Amangba purtem. Rahab tamangtir rongnung tendaktsübaji iba jagi tendaktsü do. Kibong rangben kümzüka ayuba. Aser Laishiba otsüji asenoki meteta lir. Israel chirtemi Yeriko yimti amakba mapang nung, par kechiba nung lisü temerem ka sendaka yutsüba iba temaitsü. Aser kilong nung parnok ajak liasü, iba yongji par kibong kümzük. Amangba purtem, ne chirnurtemji koba ama meta tesem kati yokang. Asen maoba tesem alima tatembang tashi parnok aotsü. Saka na, iba lisü temerem, koba tetezü Yisu sentizü. Iba temaitsüji lir kodang yokti na, kecha agi parnokji samatsütsü makok aja, kecha agi rakzüka benaotsü makoktsü aja, amangba purtem. Asen chirnurtem Yisu sentizü agi alangzüka mishiteta asenoki yutsüter, meyutsüter, ken shisadanga. Kü o tembanga, ni asenok dang yamai shiner. Alima yimli meyangludang arogo liasü. Arogo malidang kin kidong liasü. Kin kidong malidang kibong liasü. Kibongji Tsüngremi tentettsü. Aser iba kibongji Satani raksatsütsü merang, Satani raksatsü. Aser tanü Christian kibongtem raksatsütsü meranger. Ya meteti Satani ner kibong raksatsütsü, samatsütsü, tepsettsü meranger. Asenok kechiba züza litsü, amangba purtem. Asenok züza lirbang, tzümezüng nungboka aruba ama, iba jagi asen kibong ajunga arakseta samadaktsütsü. Anungji, pei kibong asoshi asenok raradi ta ni asenok ayongzükner. Asenok ajak ken mokremdi. Amangba purtem, asen kibonga koda kong lir. Takümzükba rong telung nung ajak lir südi. Temeshiba hatir bener na noktaka lir südi. Na tebu ka, na tetsü ka asütsü maongka katsüba. Iba tekaji mishiteta amer teka makanga nai sarasadem südir südi. Tsüngremi yamluba, yimya dak maketba yimya agi melenshitsütsü, tanela ka agi, taküm, kibong, lokti, liba liru amoksüba arur. Tenük agi manguba agi, tanelar tongpang, asenok anema, Asenok samatsütsü atema, tesüngmangtsü, tetsübutsü, tiaka agi asenok menepanga, meküpanga lir. Aser iba tongpang raratsü atema koikati tashi tasen ka aginer. Pei kibong asoshi raratsü atema Tsüngremer tashi ka shirnoki aginer, kü dang teka ken sayongjo. Shirnoki pei kibong asoshi tongpang raraner, tashi tasen ka aginer, teka sayong. Hallelujah, praise the Lord. Tsüngremi moajang, Tsüngremi moajang. Lanurtem, nenok taküm nung breakthrough aginer, Tsüngremer sentong ataloka nenok liner, iba tashiji shirnoki aginer, nenok teka ken sayongjo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Tsüngremi nenok moajang, Tsüngremi nenok moajang. Asenok sarasadem ka agitsü. Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü. Aser iba tashi tasen nung, asenok iba tekülem nung agi, asenok senshidang, Tsüngremi ner kibong balaka, temaba jenjang ka nung, tanela nung, ano tashi tasen ngur, tongpang raratsü, Tsüngremi na aser ner kibong yaritsü. Külemi dang ola adoka sarasademdi. Hallelujah. Kodaker tianglutsürem. Hallelujah. Yisu, nai ne chirtem meimer. Nai kümzüka yuner. Saka tanü alima, yimya, ajak melenshitsüba tanela tamajung, koba agi kibong taküm ajak samatsütsü meranger. Iba nung agi onok kümzüka alitsü asoshi Tsüngrem nai onok nem tashi tasen ka agütsütsü. Nai yaritsü na dang sarasademer. O hallelujah, kodaker tianglutsürem. Nai ne chirtem sarasadem nai langzüang. Nai tashi tasen ka agüjang. Nai sübutsü melenjang. Aser ne tenüng nung teka makanger, nai agütsüba temeshi hadir bener, temenen tongpang, tanelar tongpang nung noktakdang, kodaker tianglutsürem, sarasadem mitsa nung maitsü noktakba takümtem asütsü. Kodaker tianglutsürem, nai nisung shia taküm, tasü tai tanela agüjang, tashi tasen agüjang. Aser temenen tonokdangba, yirogo jara ama liaka itemji nai chireba laodakjang. Atendaka motetba temerem tzüyim ama liaka, item ajungaji nai sadanga, nai ne tenangzükba dangi aniang ta ni na dang sarasademer. Tianglu Tsüngremi ne chirtem, Tsüngrem chirtem moajangma. Tenüngsang agüja sarasademer, ne mulungsang. Amen. Tsüngremi ama mapurtem ajak moajang. Kibongji yimya tamajung balala aikati raksatsüdaki, temeim mokonga kümogo, tesendaktep raksaogo, koma süitsü, koma yanglushitsü, temeshi layu ajanga, tejangja asenok nem rateta agütsü nung kanga dang pelar. Iba Tsüngrem o asen temulungjang nung rizünga yuti, aser iba yagi asenok teti anidaktsüdi. Tsüngrem o jembir aser par kibong, par wadang asoshi maneni ano lenaniangma. Tanü asen sentong, tetushi aser tekülem nungi tenzüker külen, sentong nung ken ajenba, ken adenba ajanga, lai azüngba ajanga, sarasademba ajanga, yimya balala ajanga Tsüngrem külemogo, shilem agir ajak dang kanga dang pelar aser nenok sempet ano maneni Tsüngremi moajangma. Asenok tekülem tatembang kati arur, teloki ano Tsüngrem nem tenüngsang agüja ken ka tenti, ken züngdangba 176, hymn number 176. Iba ken tener tatembang sarasadem Reverend Kika Jamir dang agitsü asüngdanga atar. Telok ajak külemi noktaker iba ken tenti. Kodang Sarasademdi nokdaka tatang. Tiyanglur Kibuba, nai onok kanga dang moatsüogo. Ne tenzüker, yangi Temsü Jamir, pastor, aser kibong, Ao yimti nungi yoka. Dimapur Ao arogo nung aliba amangba purtem, tashi tait Christian kibong ka küma yangertsü asoshi, O Kibuba, ne o nungi onok den jembiogo. Rahab shibai kibong kümnük, la tamang tir ka küma züngsemba angashidang, O Tsüngrem, nai ne chirtem kibongtema ajuda, tebutitem, tetsütem, tamang tir rongnung tensema, kibong kümzüker asütsü, tamang tongpang tajung raratsü, taküm lenmang nung onok asem yonga manitsü, amangi mudongdangtsü, tenokdangba jenti liaka item ajakji kok yonga aotsü. Mepeti ken tongpangaka, anebo ozü jakdang onoki angur. Ne o nung jaja tashi, onok tesangwalen teti nokdaka lir. Ne o den ali tashi onok timla lir, takokba lir. Hallelujah. O Tsüngrem, ne o agi onok telunglen taküm tashi daktsüogo. Onoki ne nem tenüngsang agütsür. Ne o den dang onok alima dang ya aotsü, kibong dang ya aotsü. Tsüngrem, ne takokba nung onok maneni anitsü. Tang onok senshia aodang, ne tatemba amangba pur taküm kibong shia den teti tatem makai tenang ta. Aser amangba pur telongjem, tamang telongjem, temulungjang telonglen Khrista den teti lidakjang ta. Yisu tenüng nung tiyanglur Tsüngrem dang sarasadem majunga nai mulungba manasang. Amen. Kümtetba Kibu Khrista, aser Tebu temeim, aser ta